Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны бильярды федераци сорганизаци кодта спортивон мадзал. Уый уагъд ӕрцыд Цхинвалы бильярдӕй хъазӕн клуб «Альянс-ы». Ерысты архайдтой 34 адӕймаджы бӕрц. Бильярды федерацийы президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ацы спорт уарзджытӕн. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ здӕхт ӕрцыдысты архайджытӕм. Турнирмӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккой Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ дӕр. Хъазыдаиккой нӕ федерацийы ӕрдыгӕй арӕзт сӕрмагонд хӕлардзинады кубок рамбулыныл. Уый арӕзт у дыууӕ Ирыстоны бильярдистты бастдзинӕдтӕ ноджы фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ радон фембӕлдтытӕн ахъаз кӕнынӕн. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фембӕлд ӕргъӕвд ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Сегодня мы вместе с вами проведем спортивный, спортивный праздник, который должен был состоять из двух частей. В первой части мы должны были разыграть и разыграем его, это первенство личное нашей республики. А во второй части должно было, должен был состояться товарищеский матч между командой ФСО Алания и нашей командой, то есть командой Республики Южная Осетия. Ну, погода внесла свои коррективы в наш план, и этот матч, видимо, завтра не состоится. Ерысты фыццаг хайы ацыд индивидуалон чемпионат, хъазт цыд сӕрибар пирамидӕйы форматы. Афтӕ ма клуб «Альянс-ы» фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц бильярды секцийы бакӕнын дӕр, фехъусын кодта Хъотайты Шота. Бильярдон клуб «Альянс-ы» бындурӕвӕрӕг Цхуырбаты Вадим дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ организатортӕн ӕмӕ фехъусын кодта, секцимӕ чи ӕрбацӕуа, уыдонӕн ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у. Дополнение к тому, что сказал Шота Николаевич, вот пока была приветственная речь, я хочу сказать, что Завет первых 10 молодых людей, которые придут на секцию записываться, я расходы на их обучение клуб берет на себя, и мы их проспонсируем. Кто первые 10 тебе запишется и пройдет вот этот курс, который ты установил, который требуется для познания азов таблицы умножения бильярда. Ныхасы ма рацыд ветеранты советы сӕрдар Хуыбылты Руслан. Мӕхуӕдтӕг дӕр хъазыдтӕн бильярд, кӕртӕхчӕн хорз нӕ хъазыдтӕн, уӕддӕр хъазыдтӕн. Мӕ уӕ цӕрӕнбон дӕр бирӕ алкӕмӕн дӕр мӕ бафӕнддзӕнис, цӕмӕй геноан тестытӕ, цӕмӕй ын уа размӕцыд. Ерысты иумӕйаг призон фонд уыдзӕн 150 000 сомы, кӕцы дихгонд ӕрцӕудзӕн уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ дыккаг бынат бацахсджыты хсӕн. Афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сертификаттӕ ӕмӕ майдантӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.